Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ncheukeu hezie 27 kum 2022 hemamai hechu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. Zai marasam pau gai makbe suage haimena je video like, share, comment zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei. UP Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath gu neilimbe helicopter Varanasi gene Lucknow tat ra hangge limpatbe gene limchu gai dege, nruipoine ne chige helicopter ge gi beibe ziegene lokatne tau nangpat ze Varanasi ge landing tew gai kakdai de lei, limkeu gai kakdai de lei ze kacheu lei. Uttar Pradesh CM Yogi Adityanath gu neilimbe helicopter ze Reserve Police Line Ground Varanasi limka di kau de lei ze kacheu lei. Acheu leuse du nruipoine ne ketau beibe ziegene lokatne tau nangpat dai ze Varanasi ge limkeu gai de lei. Zai chi limkeu gaibe gene UP gu CM Yogi Adityanath dage mâ du kahezambe zai kahereube hega lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge aize misongga ze nruipoine ramme ne neilimbe ramme ketau bei ze siadibe du misongga ze bam ziegene Yogi Adityanath gu neilimbe kakereibe peu ne mau mak ze mbei tie gai dezaine aipaube neilimbe helicopter ze sia ra hangge hingbe ziegene Varanasi ge emergency lokat gene tau nangpat ze landing tew gai lei ze kacheu lei. Zai Itanagar, Arunachal Pradesh gu governmentme ne Arunachal Pradesh city kuiki ramme tew nchi ra hangge, zai airunne mak ze chi Arunachal city kuiki ram ge kahebabe garbage ramme kuaito ra hanggene Arunachal Pradesh gu governmentme ne crore 15 rangkâng peipat kai de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze pesuangka ge du crore 22 tew nchibe gu departmentme dage town kuiki 45 tew nchi ra hangge crore 22 Arunachal Pradesh gu governmentme ne peipat kai rai ni kau lei ze kacheu lei. Zai aize crore 22 peipat kaibe gene chi tew nchibe ge crore tei rabe ramme zai gari ramme du lui de lei ze sa lei. Zai Manipur ge nzenai ncheukeu hezie 26 kum 2022 ntak mai ge World International Drugs Day changbe luigum ze Manipur gu government zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne tew ze kamneube crore drugs ze teiwang ndui gaibe pemi crore 600 riagumbe hemi ne rukansia de lei ze kacheu lei. Zai chi rukansiabe ge tew ze kamneube crore ganja kacheube kg 3000 riagum rukansia de lei. Zai airunne mak ze heroin kacheube kg 14 gumbe rukansia de lei. Zai ice drugs zai crystal methamphetamine kg 20 riagum ze runsia. Zai white tablet kacheube kg 104 gumbe runsia. Zai SP tablet ze 3482 kg rukansia lei ze kacheu lei. Zai chize rukansiabe ze Manipur gu policeme ramme ne tew ze kamneube crore zuame dagene nimpatbe benai operation tewbe gene zai raid tewbe gene tuiwangbe leine ze kaihero gaibe lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne World International Drugs Day ze chitau gaibe ge samsa ze Manipur state du mâ tie mak ze drugs tew kau ga di ze drugs free ze bam ra hangge lunei de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge Agnipath scheme Indian Air Force hangge registration tew ra hangge le kai lube changge chuna Indiaram ge pelane tew ze registration tew loi lume bau ze 56,960me registration tew loi de lei ze kacheu lei. Indian Air Force hangge Agnipath scheme ne registration tew ra hangge le kaibe mai ze ncheukeu hezie 24 kum 2022 rimai ge le kai ni kau de lei. Zai nzenai ncheukeu hezie 26 kum 2022 ntak mai chang gai dege registration tew ra hangge le lube chang hezie kechum ne chang di de lei. Zai chuna Indiaram ge Indian Air Force hangge Agnipath scheme gu registration tew loi lube ze 56,960me ne registration ze tew loi de lei ze kacheu lei. Zai IAF, Indian Air Forceme ne penui gu Twitter ge tweet tew gai ze Agnipath scheme Indiaram ge le kai beibe ziegene state kecham chambe ge chuna riâ changbe Agnipath scheme ziegene protest tew tat ze larei lei ze kacheu lei. Zai Delhi ge rehangpoine peting kum 15 kau hezau sak lu ze bike tei lu ze patbe gene mpuiki ge truck kedibe Tata sau bambe ge gi gai lu ze pakeringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai Delhi Jaginpuri gu policeme ramme ne sa ze chi peting kum 15 kau chai ge pekangpeu mina hangna peting kum 12 kau du chu lei ze kacheu lei. Zai chi mina hangchumme bau ze mi du helmet ze kai mak lei ze kacheu lei. Chipau ziegene kakereipeu peting kum 15 kau a chi gari accident tewbe gene chai di, zai mina hangkat za za hezam chuksang ze lamui, zai mina hangkat tu chuna treatment pei ze la lei ze kacheu lei. Chipau ziegene anui haimena ’nting ra hangge anui Zeme leine tew ze kamneube kero dei gai lu dezaine gari teibe ge mi tewchi tewliam ra, zai airunne mak ze gari kedadau kereime ra hangge haimena ze ’nting ra hangge chitau gai de lei. Zai Indonesia gu President Joko Widodo kacheubepeu ne sa ze, Germany ge G7 Summit meeting tew ra hangge tat makbe suage, Ukraine benai Russia gu President je hedau ra hangge zai penui kakge tesie ibe tew ra hangge ’mpau ra hangge G7 Summit meeting tat makbe suage, Ukraine gu President Volodymyr Zelensky benai Russia gu President Vladimir Putin je hedau rai gu lei ze kacheu lei. Zai chi hedau ra tatbe ge ’ndaigum mei se du Russia gu President benai Ukraine gu President je ’mpau lu ze herei ze tew ’nsau ra hangge tew gu lei ze kacheu lei. Zai herei sau gai dezaine global food supply chains du reactive tew ra hangge neu ze kacheu lei. Zai anui haimena ne chi lei Russiame na Ukraineme herei gai dadege kedeirei ge du kelaksiabe du kebibi di de lei acheube ze USAme ne sanction kai ze Russiame gu hemi taudui lui ta ra, zai tewsak kero ram du lui ta ra hangge USAme ne sanction kai beibe ziegene bebam sangne ge lunghereu ze economic crisis bam bam du misongga ze lamui de lei. Chipau ziegene Indonesia gu President Joko Widodo kacheubepeu ne G7 Summit meeting tat makbe suage country kena kakge desie ibe tew ra hangge zai herei ze tew ’nsau ra hangge G7 meeting summit tat makbe suage ’mpau rai gu lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai ’ncheukeu hezie 26 kum 2022 ’ntak mai ge, anui Ziemeram Kangnam kelo hang chang mak ge Silchar Taimbia Langkau ’nggeuki ge kechaipum ze ngaudaube ze anui Zeme hang â num gai mak lei ze kacheu lei. Zai chige ngaudaube ne sa ze chi kechaipum ze ’nggeuki gene kedeume ne luakeu ze, chi ’nggeukung ge luakeu gaibe ze peting ketia tat ti kau de lei ze kacheu lei. Zai chi kechaipum ge ze pe pum ramme du siakam di zai pe pum ze timbuak ti kau de lei ze sa lei. Zai chize kechaipum ze ’nggeuki gene luakeu ze ’nggeukung ge lua gaibe ze rahangme lei ze kacheu lei, zai peting kum ze 34 kakge bam gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge coronavirus herarit COVID-19 herarit ze pung bibi zai sa bibi dai ze lamui de lei. ’Nzenai ’ncheukeu hezie 26 kum 2022 ’ntak mai 24 hours lung gene pelane tew ze Indiaram ge COVID-19 herarit nîm pa kakdaibe ze 11,739me je positive test tew pa kakdai de lei ze kacheu lei. Zai chi test tew pabe ruage Maharashtra benai Kerala gene positive ze test tew pa ’ngkie lang lei ze kacheu lei. Kerala ge 498 nîm pa zai Maharashtra ge 1,700 ze mina 23me je nîm pa lei ze kacheu lei. Zai pelane chuna Indiaram ge COVID-19 gene ’nra ze active bambe 92,576me lamui lei ze kacheu lei. Zai ’nzenai 24 hours lung gene pelane tew ze COVID-19 herarit gene chai dibe Indiaram ge 25 chai di de lei ze kacheu lei. Zai chuna Indiaram ge tingtie gene chu ze henai kum riâ changbe ge COVID-19 herarit gene chai dibe pelane 524,999me chai chang de lei ze kacheu lei. Aigene namai ’ncheukeu hezie 27 kum 2022 hemamai hechu gu Zeme News ma ’nsa loi gai de lei. Pi gai nime zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.